Cuba, l'île révolutionnaire des Caraïbes. Elle affiche, insolente au nez et à la barbe de ses ennemis, sa politique socialiste, les figures de ses héros et les belles américaines, qui lui sont restées fidèles. Elle ronronne pimpante et carrossée face à Miami juste en face, à quelques 90 miles. Avant la Révolution, Cuba était le lupanar de l'Amérique, casinos, maisons closes et autres lieux de perdition, gérés par le syndicat du crime et le dictateur Batista. À l'image de cette époque, les voitures sont voyantes et festives. Après avoir été le camp de vacances des riches Yankees, la révolution cubaine s'installe durablement sur l'île. Alors, depuis 1962, les États-Unis appliquent un embargo total sur Cuba. Plus de Coca-Cola, plus de dentifrice et surtout, plus de voitures ou de pièces automobiles. Le temps s'arrête sur l'île, elle devient vintage. Puisqu'ils ne peuvent plus en changer, ça fait donc plus de 50 ans que les Cubains bichonnent leurs voitures pour pouvoir continuer de rouler. Ils sont devenus les champions du système D et de la récup. Buick, Chevrolet, Chrysler ou Ford des années 30, 40 et 50, les fantômes du capitalisme américain se baladent grâce aux carburateurs tchèques et autres pistons polonais. Les Cubains ont même inventé un liquide pour frein en mélangeant du shampoing avec du détergent liquide et de l'huile comestible. Le compteur bloqué dans les années 50, Cuba est devenu la mémoire automobile de son pire ennemi. En attendant que les temps changent, face au continent de la tentation, on rêve d'un rhum coca, un Cuba libre.